Jasemet non neli nangpaklang pon non, Karbi Anglong Day jasemet non pangke pon non, labangso along ke non dak Cultural Society ke non, Cultural Association aphan non rehearsal dobom, non labangso along ke nangpaklang pon, nangpaklang pon. Jasemet non pini kechengsi Karbi Anglong arni, jasemet Karbi Anglong Day non chengpang pulo si non dak kachinghon MP sir, kachinghon Karbi Anglong Autonomous Council CEM alangtum non dak press release si non dak Cultural Association dak pen bar polo si. Nang pen si lapor hari lapakang nang. Program doji si. Paklang pon non Karbi Hemtun Taralangso along plang si non Karbi Hemtun, ada Karbi Traditional House dak pen non si dampo dak pen. Puthot Cultural Association dak pen dampo si non. Neli nangpaklang ponpo. Lasi jasemet non Karbi Hemtun along si non vangbomlo si kadokave neli nangpaklang ponpo. Jasemet neli rong meji si non nelitum kachinghon Tonti Boithlangso MLA atum kachinghon. Jasemet neli nangpaklang ponpo, jasemet neli rong meji non Education Department si non, non neli ponlo si non. Cultural Association si dak pen bar polo si nangpaklang ponpo. Dambom si. Paklang ponpo si. Cultural Association chengda pulo si non neli hati nang pen dak kate jutang. Cultural Association cheng pulo si non kevanglo si. Pini neli paklang ponpo dak pen non, malang sop ke dak pen. Cheng pini pini neli paklang ponpo. Lasi jasemet pini neli rong neli throksi kep ra isi angdeng Karbi Anglong Foundation Day. Jasemet 1951 Karbi Anglong Autonomous Council keseng arni halabangso ahut Karbi Anglong district pusi pulo, Karbi Anglong Mikir Hill District pini Karbi Anglong abangke vangbom vangbom angthun angthun ave nangkathek pon vangbom pini an Karbi Anglong Autonomous Council pongdeng si itum Patari kachelong ajakong itum 16 jon ajakong kelang si pini an kethe, Langmili hapo ahut kecheng ahut avar, ahavar ateng kedun ke trek tik itu havar, si non itum. Jasemet la neli lockdown Langsoliet, Sorkari Gaonbura Longki Bey, alangli, nelitum non itum ma palali. Choro alangli, neliphan laso ta tourist guide. Alangli nangja nangsi lapu angdeng kate, laso angkang ang keja don apot alangphan suri suri kardom pajirlo si. Nangtum puthot nangpo aphrang nangtum pulo si hadak culture program non chengdap pulo si. Harap pasi nero nang paklang pon neli channel nangtum la subscribe ka, comment ka, share ka, drone vanlo, VIP atum dak laso kali kali Karbi Anglong Autonomous Council kehang apelong akai kami non kangkong mai along non nangle pulo si neli. Grandfather lahai atum iphusar atum. Autonomous Council kehang apelong aphusar atum mohor. Anang jasemet kachinghon Karbi Anglong Autonomous Council CEM lapen itum non ladak malom sop ke dak kalitang atum Karbi Anglong Autonomous Council Wings of Freedom atum kachesong hala atum aphan neli nangpaklang pabong pulo si non. Dak pen non opening Wings of Freedom. Opening. non dam apotsi. Neli paklang pon apotsi non. Ini reng ini jose pini. Karbi Anglong 71 celebration of Karbi Anglong freedom. Lasi non neli nangpaklang pon apotsi. Vangbomlo penang kachingho. MLA lapen kadokave atum. Vang penang paklang pon. Alang pon. Lasi non dak pon pon dengtin. Pon nangpaklang pon non. Field of Freedom. Kata itu. 71 angdeng Karbi Anglong Freedom Day. Lasi pini kachingho Karbi Anglong Autonomous Council. Paklang pon hai. We have one more.